me walk through paradise with you, Lord. Take my hand and lead me there. All my earthly treasures I gladly give. Teach me how to love and how to share. Greed and lust and vanity were my Lord, till I found your love divine. Down on my knees, I pray I could find the way. Let me walk through paradise with you. Ia oe e aveli lo i ko mawai vahi huli aha vai vai au lilo aha e ke ola mau ia oe e ahaveli lo i ko mawai vahi huli aha vai vai au lilo aha e ke ola mau. Let me walk through paradise with you. Let me walk through paradise with you. Johnny, o kou la mua pulu fanga. Ei, fai faalelei ngā mea. Se faalelei, faalelei ngā mea, faalelei ngā mea, faalelei, o ke vaai aku e kelekea. A maua ka ua e hani, ua expose ka kai le ea, se fai faalelei mai ea. E kai mangaia mai o lau Toyota, ka fikeiki e lavi lau transporter. Faasavili atu i le kaunaga ia pia, ma mikimiki ai o se kaufagu pia. Taula mai le malaka po o le povi, se suga kote mai o lau olioli. Maka'u mai pe e ke alofa mogi, ae aua lava ne i magogi e. Se faalelei, faalelei ngā mea, faalelei ngā mea, faalelei, o ke vaai aku e kelekea. A maua ka ua e hani, ua expose ka kai le ea, se fai faalelei mai ea. A le vave la le ua o i ai, o le olaga ua alu so'oga fai. Pule le kama le lo makua i lana mea e fai. Se fai ma makua e fai ma koe fai. Right. J-Lo uso siki siki mai le sound. Also keep it up and never back down. Alo uso la pese mai o. Se office of you kau fo o. Vice ka mai le ki e le pese fe. E uma ngā record koe e ti koe play. Fai ma faalogo solo ia boss fe. Se sia i misi le ma so ma fe. Faalelei, faalelei ngā mea, faalelei ngā mea, faalelei. O ke vaai aku e kelekea. A maua ka ua e hani, ua expose ka kai le ea, se fai faalelei mai ea. Uiga lava ia o kākou Samoa, tau faaleaga ma le fia iloa. Sau iā oe o le tupe ma le oa, ae maua loa lava alu ma le atoa. Lau tala le fia fai iā oe, lou fia tama lou fia cowboy. Ke alofa atu ua maʻimau oe, pe aga le maua oe. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog, and your neighbours. A message from Auckland Council, Tāmaki Tūruki, All Together Auckland. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E saili se manuia Ae le o ita lea Fai mai e tele o i'a o le sami Fai mai o a'u le tali Afea ita mauhani A e fia maua le fiafia Ae le o ita ea A e fia maua se manuia Ae le o ita ea E tali uma o na mea Tele agaga o loo nanau mai Ave ai lau vaai Ae ou te tautino atu E le tau ai lou manao E sili lava tamahamo A e fia maua le fiafia Ae le o ita ea A e fia maua se manuia Ae le o ita ea Le tali uma o na mea You see, you deserve all the loving and attention. You're everything that every man takes for granted. Paula le mea ia kako mo le manuia. Au o mai le vala au alu fia fia. A e fia maua le fiafia Ae le o ita ea A e fia maua se manuia Ae le o ita ea Le tali uma o na mea. Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Te lei a o le sami, te le fo'i la au o le vao, te le manu felelei i le lagi, te le tene a fakasi, ae sili ai oe lau pele, o le lanu Samoa. Mate mai a la tupua, pe te loa le igoa. Let me hear your whisper. Let me hear your sound. Let me put my arms around you. Let me hold you tight. Tuku mai lou lima, tautala mai dia poua, tauina e loa, o lou alofa lena. Pena tamasani ea ea, pena e ioe ea ea, ua o ona mea ai, talu le fia vaai. Ua totolo tale, o lou fatua tae, talofa lau tifa i moana, o lau maataimane. There's plenty of fish in the sea. There's plenty of trees in the wood. There are also plenty of birds flying in the sky. There are also pretty girls, but the only one I love, and that's the one I love and adore, is the girl from Samoa. I te lei a o le sami, te le fo'i la au o le vao, te le manu felelei i le lagi, te le teine a fakasi, ae sili ai oe lau pele, o le lanu Samoa. Mate mai a la tupua, pe. Le te iloa le igoa. Aua ne i misia le Father's Day Dinner a le Tui Samoa Manhattan i le aso Faraile aso 5 o Setema. Faatau se aufofo papa ona tou o lea e faasiva i le Tui Samoa Manhattan i le tuatusi 941 Dominion Road i Mount Ruskell. $50 le ticket e te fiu e tausami i lea po. Buffet menu, tatala le pa mo vaitaumafa, amata i le 5:30 i le afiafi agai atu i le leva o le po. O le a faafiafia le Tui Samoa Band i lea afiafi. Vili mai lisi mo sou avanoa i le 021 091 0788 021 091 0788. Ua silia ma le 20 tausaga le tautua a le Aro Memorials e gaosia a latou maa faamanatu i oloa anagatā, maua maa e fua i lau faasoa, mafai foi ona lay-by, fausia i lou manao ma lafoina i Samoa. Tatala mai le Aso Gafua i le Aso Faraile mai le 9 i le taeao i le 5 i le afiafi ma le Aso Toonai mai le 9 i le taeao i le 1 i le aoauli. Afio ane loa i le 220 Massey Road i Magele, 3133 Great North Road i New Lynn, po o le 143 Cavendish Drive i Manukau, pe taga'i ane i le aromemorials.co.nz. Le Aro Memorials, ua silia ma le 20 tausaga o lana tautua. Jesus Christ is the Lord of everything. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. He is my Savior, Lord and King. Jesus Christ, He's the Lord of everything. Jesus Christ is the Lord of everything. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. He is my Savior, Lord and King. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. Everything, everything, everything. Yes, everything. He is my Savior, Lord and King. Jesus Christ is the Lord of everything. He is my Master, Lord and King. Through Jesus Christ, we have everything. In Jesus Christ, we have everything. He is my Master, Lord, and my King. In Jesus Christ, we have everything. Everything, everything, everything. Yes, everything. He is my Savior, Lord and King. Jesus Christ is the Lord of everything. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. Everything, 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 yes, everything. He is my Savior, Lord and King. Jesus Christ is the Lord of everything. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. Yes, Jesus Christ is the Lord of everything. Toe ala foi le ua si, se lava ua e oti, se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Yeah. Se fa'amolemole fa'atali mai ē. Po o a ea nā te uga fai fa'avale. So ona vali lava o gutu ae le vali ma le fa'aeteete. Le vali lenā o mai e vali e le tasefe. Toe ala foi le uosi, se lava ua e oti. Se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Toe ala foi le uosi, se lava ua e oti. Se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Oi la te pele ea sau se i tafaasoasoaina O si ou nei tusi e valaauina Ua tumulou ato i nei mau siva rock and roll Ae ua galo iā oe o le papio. Samoa e o moni o siva o le malamalama So oi nuu i tua ma alalafaga. A ua mai loa i tua se i fai sau faamatalaga pea Ua e fia siva foi lava oe i le cha-cha. Toe ala foi le uosi, se lava ua e oti. Se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Toe ala foi le uosi, se lava ua e oti. Se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Na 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 na. Oi la te pele ea sau se i tafaasoasoaina O si ou nei tusi e valaauina Ua tumulou ato i nei mau siva rock and roll Ae ua galo iā oe o le papio. Samoa e ua moni o siva o le malamalama Ua solo i nuu i tua ma lalafaga. A ua mai loa i tua se i fai sau faamatalaga pea Ua e fia siva foi lava oe i le cha-cha. Toe ala foi le uosi, se lava ua e oti. Se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Toe ala foi le uosi, se lava ua e oti. Se le mana'o lisa pasui le auga e au mai i le agasala. Se ka alofa liʻi uncle Kalikū ai o se kilou aso O ka maseseʻe o ke ka masasao fai mea palengele fosia i le maso Talo ou limaga i luga o le ea E ka ke lue faapea Lue luma lue tua lue luma lue le faalogo aku ma ke mago aua le fosi le maso Talo ou limaga i luga o le ea E ka ke lue faapea. mama sintifia. Fai mai, ei, o aku i ngā lue whapenga, a le matua i sino matua i lue i lunga, ia ki ofo i ngā telefoni, a le lua i fua omi omi, a le safo lola vita, pe ia ngā la kosi he, fa mai o skali ma faa e vaka fika, fa mai o sau lue, fa sau e vale musika, fa ami ngoi ngoi i faloa ka lima we, pe ia e kele i ka, lue mai oi atiti, ke ka mai se pese, ku ka mai se pese le, kele kele ngese, a se i milo milo aku le au e fefe sole, ka o ia se e ka e ele. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. Lue luma lue kua lue luma lue le whalongo, kunga ke mako aua le fosi le maso. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. Lue luma lue kua lue luma lue le whalongo, kunga ke mako aua le fosi le maso. Siva mai na pese na siva i le pese lia. Siva siva mai ia. Lue mai na pese na siva i le pese lia. Lue lue mai ia. Siva like your uncle, mai se fangua uncle, fai mai uncle, who is your uncle? On lava oe a, on lava uncle, ami o fo i fa jungle a. Uncle, you're a fai mamaso, you always do fe out o le vai aso. That's why I really really like you, uncle. Wa ngā o singa afe akua ia tono, o uncle lava i ele fosi le maso le se masalo salo mea aka masa sa o lue asa o le tano le se mana o na o api a mapango pango me akamanga. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. Lue luma lue kua lue luma lue le whalongo akunga ke mako aua le fosi le maso. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. Lue luma lue kua lue luma lue le whalongo akunga ke mako aua le fosi le maso. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. Lue luma lue kua lue luma lue le whalongo akunga ke mako aua le fosi le maso. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. Lue luma lue kua lue luma lue le whalongo akunga ke mako aua le fosi le maso. Alo, o lima ngai lungo le ea, e ka ke lue whapea. In this update, an increased police presence in two parts of the country following gang activity. A gang conflict warrant is in place across Hawke's Bay, giving officers special powers to search vehicles of suspected gang members and seize weapons. This is due to gang related incidents believed to be linked to the Mongrel Mob and Black Power. Police are also increasing their presence around Christchurch after an unsuccessful attempt to start a fire at a gang pad on Cuffs Road. New Zealand First is bringing together party faithful as they look towards 2026 election year. MPs and supporters are in Palmerston North this weekend for the party's annual conference. Leader Winston Peters will address supporters tomorrow and lay out policies for the year ahead. New Zealanders love the great outdoors, but most don't seem to be aware of the challenges it's facing. Department of Conservation Research has found people care about protecting nature, but are not aware of the crisis it's facing. Spokesperson Sia Aston says most people only see the beauty. We're not seeing the pressures that possums, rats, stoats, wild deer, wild pigs and goats that they're putting our native species and ecosystems under. Met Service has issued a heavy rain watch for the Eastern Bay of Plenty ranges through until 3 this afternoon with thunderstorms possible. A strong wind watch is in force for the Canterbury High Country, southern Fiordland, Stewart Island and coastal parts of Southland, Clutha and Dunedin. Anyone with a motorbike can set off for a good cause and raise money for charity this afternoon. The Harley Davidson United We Ride event rallies riders across New Zealand and Australia, collecting funds for the Salvation Army. Harley Davidson Managing Director Nigel Keogh says some perceptions of motorcyclists are not accurate. At the heart of every motorcyclist is a real desire to get out, express their freedom, and they want to share that too. They want to share that joy that is brought when you're on the back of a Harley Davidson. I'm Kay Gregory, and that's news. In sport, a stark admission from Serbian tennis great Novak Djokovic following his US Open semi-final loss. The 38-year-old's been ousted by Spanish ace Carlos Alcaraz in straight sets. Djokovic says it's going to be hard to continue competing with the younger talents physically in five-set matches. Not giving up on Grand Slams in that regard. Having said that, I'm going to continue fighting and trying to get to the finals and fight for another trophy at least. But, you know, it's going to be a very, very difficult task. And Kiwi ace Erin Ratliff is now a two-time major champion after taking out the women's doubles title in New York with Canadian partner Gabby Dabrowski. And wet weather in Auckland could be a factor in tonight's All Blacks Springboks Rugby Championship showdown at Eden Park. That's sport. Tamaiti e whai pūrunga wheoa i le ala. Iloa le fia usitai a papa ma mama. O ia tua i nau mātua pe pauna ma o le olanga wa whai la pasi sawa sawa. Stupid little kids go to school and waste their parents' money. Get kicked out, expelled on streets, laughing about us, everything funny. But little did they know about the pain they put their parents through. Going to school and thinking you are doing really well, dude. Oh, te whai atu e le manaia Mātua ea O oe lava e tua ina. E le fia poto pe whali atu se manatu. Aua o le alofa e le alo i se ua se namu. Pailo alo lai no foi le awala lau papa. Pele o teina e tau mua so o ai o le kama le ula ula manuanga. Stupid little kids go to school and waste their parents' money. Get kicked out, expelled on streets, laughing about us, everything funny. But little did they know about the pain they put their parents through. Going to school and thinking you are doing really well, dude. Oh, te whai atu e le manaia Mātua ea O oe lava e tua ina. fatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuugamau o te tau atu ua ou fo'i mai ai. Uma atu o si o'u ola, fasia i tai faitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou fai o mea silisili. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai mai, ia aemaise foi o lau sila maimoa mai tafa e fia o le lalolagi. Ia aemaise lava foi lenei atunuu o Niu Sila o lo o faamautu ai, ia, le galuega nei o le taulogologo i Aso Toonai, le tanoaava ma le iataua savea e te maua ai le sao. Faafetai i le Atua ua taitai mai lo outou soifua, se malosi foi o le auauna nei, ua tatou toe feiloai ai i luma o le nuu, ae le o tua o le nuu e tatanu ai tagata. Ia, pue foi o manu ae le o pue o mala. Faafetai i le Atua, sa o faalalelei i lou alofa ma lou agalelei ia Samoa, ia ma le auauna nei, o lea ua matou toe feiloai ai, ia ma laulua fesilafai foi i lou agalelei, aemaise o le pule faasoa i le soifua, aua le tapuaiga mamalu a le atunuu i so o se atunuu o lo o faafogafoga mai ai, ia ma tapuai ai, ma ua nopiai ai Samoa, aemaise le tatou atunuu pele ma ona laufanua ma eleele lafulemu ma le matagofie o lona siosiomaga i Samoa, o lo o tapuai mai ai o tatou taitai, o tatou aiga, o tatou matua, ia, o uo ma e masani. Faafetai i le Atua o lo o maua foi lenei taeao fou faaopoopo i le aso o lo outou soifua, aso 6 o Setema 2025. Faafetai i le agalelei o le Atua, aua sa tofa ma taooto foi i tofaga i le po anapo, a o lea ua alafai ina ua ite malama i lenei taeao fou, ua alafai i fanuga lelei ma foliga foi i le Atua, ia, ma momoli ai leo lapalapa o Malo i le agalelei ma le alofa tunoa o le Atua, ua tatou toe feiloai ai ma le manuia. Faatulou ma faatalofa i le paia lasilasi o Samoa i ona tulaga faalupe, e le gata i le Tafatolu o le tatou va nonofo, aua paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ia, ae ia maualuga se viiga e sii e le aiga o le Atua, aemaise foi o ana auauna totofi i le aiga Sa Levi. Malo le soifua manuia i lenei taeao, ofo alofa ia te oe ma faatalofa ia te oe le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ae le gata foi i lea, o nai tama ma tina matutua o le atunuu faapea ua e pei lava ua le sau moi lava le alii lea ua alu e fai lana aso fanau ma alu e celebrate ia le Father's Day. A, ioe, sa musuia au i le agaga faapena, ae te i ua fagufagu mai au e le agaga fai mai, sau ina alu, a, e tele mataupu e taua e tatau ona faamanatu i le aso, a o le i ulufale Samoa e talaia faitotoa ma puipui o malumalu tapuai i le aso a taeao, e nofo le tagata ma mafaufau i ai i lana filifiliga o le mea e tatau ona fai i le aso Gafua i le vaiaso lea, aemaise lava le maea ai o le faiga palota ma le faitauga aloaia o lea ua tuuina atu nei e le Afioga i le Komesina o Faiga Palota i le Ao o le Malo, saini ai ma le Ao o le Malo, at the same time. Ah, ma toe momoli ane. Ia, faatalitali laia lea o le aso, aso Gafua. Ia, ua manatua e i ai le isi tusi lena o le alu atu. Ah, o le tusi tuuina atu mai le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ia faapena foi le Failautusi o le Fono e tuuina atu aloaia i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le vaiaso fou. Ou te iloa o la e tapena nei le tusi, a, pe ua uma foi ona tapena leaga sa ou taumafai atu e saili se avanoa e talanoa atu ai i le Afioga i le Palemia faaolioli mai. Ia, a o lo o fai lava se pisi i le taimi lenei, ia, ona o le feutagaiga lava ma tulaga faapena o le silasila i le Kapeneta, silasila i tofiga ina ia faatutusa le tofiga e tuuina atu i le tagata ma lona agavaa ma lona atamai. E lē oge laau ia le aiga faatuatua. Me ta'u o le atamai, agavaa, ioe, ma le popoto, aua o lea o le a sagai ane i ai, ia, e faafoe le sa folau o le atunuu lea o le a sii gatai. Ioe. Ia, faatalofa laia i luga o api o foliga, ia, aemaise foi i latou o paaga totino lava lea a le Aiataua Savea mai le Aso Gafua seia oo i le Aso Faraile i le gagaifo o faiva o le atunuu, a, ae oo loa i le Aso Toonai palu loa ma le tatou afa. A. Momoli ipu o le taeao o lea ua avamua le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua taitai mai ai lo outou soifua ma se malosi, ia, o lea ua tatou toe penei ai i le aso fou ua faaopoopo i lo outou soifua ma so matou ola. Ia, tama ma tina matutua, o a mai outou? Ioe, i maota ma laoa, ia o fale foi o tagata matutua, ia aemaise foi maota gasegase. O la e taatia lava le isi toeaina ma le isi loomatua a la e faatalitali ma lana telefoni po o le a le taimi e apia mai ai ia, ia le tama o le aka. Ia, o le ala la lena ua ou musumusu, ua musumusu mai ai le, le a foi le agaga ia te au. Sau, alu na alu, ioe, toe fai foi isi aso fanau i le isi tausaga. Ia manaia la, pe lua nai itula foi tatou te mafuta ai faapena i lenei aso, ia ona faapena loa lea ona ou alu e sue se mea e fai ai ou vae. A, ia. Faatalofa ia i latou i luga o le tatou api o foliga, Gene Collins Purcell, talofa lava malo, from Tacoma, Washington, Seattle. Ia, malo le soifua manuia. O i le isi ia ua taunuu mai. O Piula, Lene Lealuga, talofa lava. O Faresa Samuelu Puniloa, Siu o Moana, talofa malo le soifua manuia. Rotorua, malo, faafetai le mafuta mai o lau asiasiga. Talofa lava malo le soifua malo man. Auai vai le sau o le happy birthday, talofa lava faafetai tele lava. Soo faatasi ma Maureen Tufele. Watching you from West Valley in Salt Lake City, Utah. Mika Melo, talofa lava, o Posi, o le susuga ia Pasi Nikolao, Pepe Semaia, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai lenei taeao fou. Ia, a o le vaiaso ua tuanai atu, a, oka, oka le tafifi i le tili o le gasu, a, tina na taumafai e faatoatoa atu lagona o tagata, ae le mafai a, a, ia, na ua taunuu i le taunuuga ua i ai, o le FAST 31, SUP e 3, a HRPP 14, Tutoatasi e 3, ia lena, ia ma le toatasi, a, lea e le i faia sana palota le susuga ia Leatinuu Soialo Wayne Fong. Pologa le, Pologa Leupena Unasa, talofa lava, o le susuga ia Tasi Aukuso Smith, Marcelino Brown, malo le soifua manuia, faafetai tele mo faamanuiaga mo le aso fanau. Ia, o Pepe Semaia, talofa lava, malo le soifua manuia. Christina Tanuvasa, soifua manuia foi lenei taeao. O Luma Pauli, malo le soifua manuia, faafetai ua tatou aulia mai foi lenei aso, o le vaiaso o le aso Sa muamua o le masina o Setema. Lea la tatou see atu i ai taeao. Chester Scanlon, happy Father's Day to you as well. O Savina Vavatau, talofa lava. Fai mai ia ia Christina Tanuvasa, soifua manuia le, le ataua. Manuia lou aso whanau, manuia foi le aso tamā. Ia, faafetai tele lava. Ia, fiafia e mai matamata atu le tano ava, auā e maua ai le sao. Leai ma se mea piupiu e alu atu i nei. Ou faalogologo atu anapo, ua toe aumaia foi le saunoaga a le toeaina o Tuilaepa, ma e foliga mai ai, e leai se salamo, leai se loto foi lea faamaulalo, ia po o se tulaga foi e atagia ai o lona silafia, ia ua tele tele le fuainumera ma ua manumalo. Tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, taitai le faigamalo, ia ma o le tofi Palemia. O le mea moni, o le a faaee atu i le ao o le susuga i le Laauli a le Malietoa. O mea la na maitauina i lau vaavaai ua ala ai ona ou manatu e tatau pea ona ou sau e tuuina atu le savali e molimoli atu i le atunuu. Ua outou silasila Samoa, o lo o taumafai e faatoatoa le atunuu, ia maua le filemu o le atunuu. O lea ua uma le faiga palota. Ua uma foi ona saunoa atu le Palemia filifilia, Tuilaepa, faafetai atu. Faamalo atu foi le tauivi. E leai se isi na te toe faalilo i lalo au galuega e tele ma lau tautua sa fai mo Samoa. Lau Afioga i le Sao Faapito, o le lagona lava lea tasi, na ona ou toe faaleo atu le saunoaga a le Afioga i le Palemia, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Lau Afioga i le Sao Faapito, avatu foi le faamalo ma le faafetai i nei tausaga e tele sa tatou galulue ai, lea ua tatou taunuu mai lenei taeao fou, ua sui ai le faigamalo. Faamalo tautua atunuu, ae alolofa ia ua lava lea. Ioe, afifio maia, omai tatou tutū faatasi. Aua ne i toe i ai se, se itu e agaia le Malo. Tatou nutimea faatasi, tatou asuvai faatasi i le vaitele lea. Se manu ailoga e toe i ai se itu e agaia le Malo. E mo'i e tatau lava ona i ai se itu e agaia le Malo, auā o Malo faatemokalasi lena. The democratic system needs to have an opposition from the crown and the government of the day. Ia, ae o le, o le apaapa atu lena ma le tuualalo i le Susuga i le Laauli o le Malietoa, omaia tatou tutū faatasi. O le a se tonu e lelei ona tatou faia ina ia filemu ai Samoa ma maua le fealofani? A o le mea la lea na tupu i lau faalogologo atu anapo ma ananafi ma faatalanoaga o lo o faia pea e le toeaina, na ou nofonofo ai ma ou mafaufau, talofa e, i talosaga molia a le aufaigaluega a le Atua aemaise foi Samoa i ona tulaga maupuepue mai mauga tetele seia oo i mauga iti, ao seia oo i ona iu, e tulivae uma i le Atua ina ia alofagia Samoa. Ma ia alofagia foi i latou ua filitagaga i ai le atunuu e avea ma sui usufono o le Palemene i le malae o le faautugatagi a Samoa. A o le a le mea lea e fai? O lea lava e tutu lava le afi. E mafua mai le tutu o le afi me faaola taua lagona o tagata, ona o le le maua o le loto maulalo e taliaina ai ma le faaaloalo ma le agaga maulalo le toilalo. ma le malolo, ma le faiaina. These words are not swallowed easily. E fologata, e inu toʻitoʻi, e faafatu-ulu i le mafaufau ma le faaʻi o le tagata, tulou lava. Ae o la'u lea tautaulemau i taitai, ina ia alofagia ia le atunuu o lo o augani atu, faia se mea e filemu ai le atunuu. Auā foi o lo o i ai faamaumauga sa saunoa ai ia le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa ma isi, tatou o i le faiga palota, o le a le finagalo o le atunuu, o ai se faigamalo e totofi mai, o tatou lena ma ia fai lena mo i tatou, tatou lalago loa i ai ma faatu le Malo, fesoasoani i le Malo, lagolago i le Malo. O le a la le mea lea ua tupu mai? O matua sese lava i sini tala ia na fai ma le tautinoga. E mafua i se a? Aisea lava ua toe sui ai le mafaufau? Lea la ua tulai mai le Malo na filifili e tagata aua a outou silasila i ai, e faamatala mai ia te oe ma faauiga mai le toatele o tagata na latou filifili i le Faatuatua i le Atua Samoa e tauala mai i le fuainumera maualuga tele o nofoa ua manumalo mai ai. Se i silasila la i ai. A lea la ua toe sui le mafaufau o le tagata, aemaise taitai ma i latou nei, ua latou ua matuai suia le mafaufau i le tulaga ua i ai nei. Ia ona lagona ai lea o le faanoanoa. Ioe. Ona lagona ai lea o le faanoanoa i le tulaga o lea ua tatou oo nei i ai. Ua saunoa foi Tuilaepa ma tauleagaina le faiga palota aemaise foi le Komesina ma le aufaigaluega. Le sao na fai palota, palota faalua ia isi tagata, le lesitalaina isi sui o le atunuu na o e palota. Ua tufa tupe. Se i silasila la i ai. Ia lena ua faataoto mai e le Faamasinoga. 10 aso ua tuuina atu ai e faaulu ai a outou tagi. 5 aso e tatau ai ona tuuina atu ni mafuaaga i le tagata ua tagi faasaga i le tagata o lo o faatalitali mai. O oe lea e agai atu i ai le su ma le matou tagi o mafuaaga nei. Ia tuuina atu uma faamatalaga tusitusia, o ni ata, o ni recordings po o a uma mea uma, e tatau ona tuuina atu as a foreclosure to the person that you are going to sue. A le atoa mea na, e lele i fafo le tagi. Ioe. Ae o le taua o le savali lea ua ou toe sau e momoli atu e te alu i le lotu taeao aemaise outou nei na pauu i le faiga palota, sui ia na faaolioli ae o i le palota ae pauu mai ai. Ua le toe saofia mai a ua tapena e fai lau tagi, na ona ou toe valuvalusia aa o le laau. Ma ou toe lapatai ia te oe ma le faamaoni o le alofa ia te oe ma lou aiga, ma lou lava tagata. Aisea? E i ai tua o patatua o mea nei. O lea la e nofonofo, ua e manatu e le avea sau tagi, ua lava lea. Ua e taliaina ma lou loto maulalo, ma lou lava aga faatamalii, ua e malolo fair and square. Ioe. Malolo ma faiaina i le tulaga mamā o le tausinioga ma le filiga na faia nei, ma le finagalo o tagata ua latou lalago o le itumalo i lea sui, a ua laiti sui na palota ia te oe. E a pe a e malie maia? Tofa malie ia, ma malie le afenoa lou finagalo. E asu atu Vaimalu i puega ae fai lava lau faaiuga. E pule oe. Oe nei e oo atu i le Aso Gafua, fai le mea lea, e toe faiaina. Ua le lava ea lena, ua e faiaina le faiga palota. Fair and square. Mamā ia o le taunuuga ma le faatinoina. Na foi ua e loto i ai, ua taliaina i lou loto. A i ai le tagata lea i tua o le mea lea, o lo o tau faaosooso ia te oe. Ioe, lea ua ou avatua i le aso lenei. Ae alu la i le lotu taeao, ma e mafaufau i ai. Tatala lou loto ma lou fatu ina ia saofia le Agaga Paia o le Atua e faamanatu ia te oe ma musumusu ia te oe. You have a choice. And what is your choice? Oe ne i te i e faapea ane i le isi taimi, a, ana i ai te ofo i le leai se isi e fautua mai nei mea. Ae e manatua, lea ua fautua atu le Ataua Savea Seiuli ia te oe i le aso lenei. A e toe alu i Petesa, tau atu ia Tuilaepa, leai ou te le fia avea sau tagi. Mafaufau ia te oe i mea ia o le a tutupu ia te oe. O le totogi o le faamasinoga 6,000 po o le sili atu foi pe a e faiaina. I lau tagi lea ua ave, ave ma le lē mautinoa, ma lou lē mautu lou manatu e ave lau tagi. A ua faaoso oe e le isi tagata, omai tatou o faatasi o le toatele o i tatou ma le tele o tatou tagi, e delay ai le mea, ma tosotoso loloa ai le faatautoga. Ia umi, manatua, the courts are very smart and are brilliant because they are mindful of the time frame as stated in the Constitution, 45 days. Ioe, ae vaai la le taaalo a le faamasino lea o le a pigi ai nei. Taalo faamasino lena e tasi lava le itula e pigi ai le faamasinoga. Lana aumai lava, se leai hearsay o le tagata na fai mai i, tagata fai mai i, e ai ni ata, o ai ni recordings ma ni leo, e ai ni mea tilotilo sao le tagata i lea mea. A me leai na o tala na faalogo i ai. Maumau le taimi. It's a waste of time and waste of your reputation and waste of money. Because that's what's going to happen. Listen very carefully. O le alofa lea ua avatu ia te oe, e le o se tau faafefe, aua e le tau faafefe le Tulafono ua uma ona faataoto mai sa outou silasila i ai, e oo mai i le taimi lenei. La e lilivau nifo i latou sa o i le isi palota, ave a latou tagi, le manuia, alu tupe, alu le taimi, lea e lua paeaiga e nonofo ai e le toe o i se faiga palota. E oo mai le taimi lenei. Aua ne i tupu ia te oe. Faakerisiano lou finagalo, lau faatofalaiga faamatai, faatamalii le malolo, o le mea lena a le tupu. O le mea a le tupu pei ona taua e Tuaolo ananafi le Pelesitene o le Sanate o le Malo o Amerika o Tutuila ma Manua. Amerika Samoa. Ma e te iloa oe Savea, o le le mafai lava ona taliaina e Tuilaepa o lona faiaina ma lona malolo, ua ala ai ona umi ona le filemu le atunuu ma e le toe foi lava i se tulaga lelei se'i vagana ua taliaina e Tuilaepa lona malolo. O le malolo faatamalii, o le mea a le tupu, tala le tamaloa. E ui la ina le i puea se ma talanoaga, live faapenei i le tilotilo mai ma le tilotilo atu ma vaavaai ma maimoa mai i ai Samoa ma le lalolagi atoa. A i ai se tusitala e fia talanoa i ai, alu e fai i ai. Oka le manaia o le lua lea na faasoa mai ai le i'a taua Savea. Ua le puea se lua ata ae fai mai le tala a le toeaina. Te le popole i nā mea pe Zoom pe o le a le puea. Ae le i'a taua Savea ua e faalogo mai i lou leo. Ou te faatuatuaina oe e mafai ona e momoli ma kiliva lau savali lea. Lau upu ma lau talanoa atu ia te oe. Ia lena. Ou te ofo lava la au ia i se lagona o se tagata e faauliuli to ai lava faapea. Ua uma le faiga palota o le 2021. E manatu e tatau ona aoaoina mai ai ni lesona se tele mai i lena faiga palota ma lena faiga filifiliga. Lea la ua toe oo mai i le mea lea, lea ua faalua ona malolo ma toilalo, ae le taliaina lava. HRPP have been knocked out cold twice under the leadership of Tuilaepa. Ioe, upu sasao le upu lena. All right, back to the faamasinoga o tagi a le aualii ia la oe ave. Talofa e ia te oe. Fa'i o lou faanoanoa ona o lau tapenaga i le faiga palota ua e malolo ai, le sui lea la alu e ave le tagi. Ae tou te o atu foi, o la e tapena lelei mai Laauli ma le vaega e tali mai, or even a counter suit against you. Le a la le mea o i ai? E faapena foi i le Afioga i le Sao Faapito ma lana vaega. A outou silasila i ai pei ona ou fai atu i lenei vaiaso ma le aso ananafi, i le toasefulu ma le toalima sa i ai, malolo le isi, alu ese le isi, alu tutoatasi. Toatolu na sao mai, a o le isi toasefulu, na outou silasila lelei i ai, ua saunoa ai Samoa, ua tulei Samoa, ua faaali ma fofola le tofa Samoa, matou te le toe mananao ia te outou. Eh, upu sasao upu na. Share our program. Smash the like button. Ah, don't press it like that. It'll be the live. Le like button. I smash it. Ma outou fautua ifo i ai, faafofoga mai taitoalua o sui ia. Ioe. Fai honey. Na toe fifi atu foi ma aisi le isi mataga i luga o le isi masiasi. A o fea ka tupe e lafafaga ai tamaiti ia? Aua e fai atu e leai ni tupe a le HRPP e totogi ai loia, e totogi le taga a taua. Ioe. Aua e fai atu, ae fai mai ia Tuilaepa, oh, a kou o mai nei. O mai e amo, e amo le ato ulu lele e whaakausavali i le auala. Oh. And I'm telling you, and I'm talking to you, the partners and the wives of these candidates that lost the general election. Ani malie ia lou loto ua lava lena. E faaoso atu au e le gali koiga a ma e oso ai lava. Ae ke laku nei foi e koe faiiga mai ngā le ngā mea ia koe akili ai le kiga o lou ulu. Ae koe totogi ma le, ma le sala a le, a le faamasinoga. E 6,000 kālā. A o le loia foi lea la tu mo oe, e 5 foi pe 6,000. Auā o i o le ata aalo ai loia i mafaufau ma fai ai o tagata nei. This will be a super playing ground and playing field and in favor of all the legal minds and the legal fraternity, the lawyers, the solicitors. Ioe. Pau na o tagata e manuia i le mea lea. Ua la tou te faalogologo uma mai lava Tuilaepa ma le HRPP. Ioe, e vau solo au e le aualii gaio. A lea ou te fai atu ma le agaga mamā ma le faiuso ma le alofa ia te oe le e te silasila mai ia te au. Ioe, outou uma le vaega a le SAP, o e o lo o fuafua ma foufou e ave ni a latou mataupu i totonu i i, lea ua ou talanoa atu. Ioe. Aua ne i outou oo i le tiga i le faatinoina o le mea lea, mafaufau i le tala lea ou te avatu ia te oe. Ae pule oe, o lau aiatatau lena. A e alu la e faiina ona o le tulei o oe Tuilaepa ma toso faatātā oe i le ala, fosi le maso e te alu e fai le mea, ae e faiina, na e nofo laia lea ma e faapea, a na iloa lava. Ou te faalogo i le fautuaga a Leiataua Savea, nai lo'u faalogo i le fautuaga leaga na aumai e Tuilaepa ia te au. Ae silasila la ma e faalogo i lau tala lea. Your political career and any aspirations for the future is now buried dead. E, ua fasioti ai i ina. Lau taumafaiga ma lou soifuaga sa manao e tapu'e. Ua lava lea, e toe oso le la taeao, e sau le isi malama ma le isi 5 tausaga. Ae afai nei e te faia le mea lea e faiina lua paeaiga, ia, e le iloa e fuafua i le Atua le lagi faasino ia te oe. 10 tausaga e te nofonofo ai ma e faatalitali ma e nofo i le pou moomoo o le Maota o Samoa. Na o na nofo i le pou ma faalagolago ma moomoo i le fia lauga, ae leai, na pau lava o le tofi lava lena o le pou o moomoo e nofonofo ai ina. Lea la ua ou fai atu ia te oe, ma outou uma lava la e silasila mai. Ioe. Alolofa ia i outou aiga. Ioe. E le na o outou e tauvalea ai. Tauvalea le pati, tauvalea lou toalua, tauvalea ma ulagia lau fanau. Ioe. Ae a, oti faasasao ai oe i lau career i upufai o Malo mo le lumanai. Ua matua Tuilaepa ua 80 ma ona tupu tausaga. E le o toe popole foi i se mea, na o le faavevesi lava le mea lea e i ai i le taimi lenei. Fai le mea lea, fai le mea lea, a o le i oo i le taimi e malolo retire ai. 40 tausaga, what is his legacy? Nothing. He will be remembered for the last two elections that he refused to leave office and relinquish power for a peaceful transition of power. Listen carefully. Mafaufau lelei ia i le tala lena ou te avatu. Ia sui lou mafaufau. Ae alofa iā Samoa, alofa ia te oe, o lou toalua, lau fanau, lou aiga, ou matua nale, matua, fautua i ai pe afai o soifua pea. Ioe, te o ese ia ma lena tuuina. Aua o le taimi tou te o ese ai, e leai sona malosiaga o totoe. Aua e i ai le mea faapena na tupu i le isi sao o le matou aiga. Potopoto atu le matou aiga, ae sa'i loa ma le matou sao, ona ua faiaina foi i le isi faiga palota. Tuuai solo ia i matou nei o le aiga ae le omai e lagolago ia. Ua leva ona fai le mea lea a si o matou sao. Le a le tala a le isi matai faiupu ma o le siamupini foi lena o le aiga. Tatou aiga, tulai, tulai uma, e oo i fafine ma tamaiti, o matai uma, le tupulaga talavou, ae tuu ai pea i i le toeaina lea. Tatou alu e sue mai ni tagata e tautua ia te oe ma faia lau meaai po o ai lava. E oo i lana fanau, tutū mai luga, o i fafo ma le fale. Taape le tatou aiga, se i ai se isi taeao. Ia, o le a la le mea na fai? Na matua fao ma tagi Taavalevale, faamolemole lou aiga, faamagalo mai au, foi mai. A ua taape le aiga. Faapena tonu lava le mea e oo i le mea lea ou te fai atu ai nei. Na outou nonofo ai i ina ma outou pologa ai ma outou palaai. A o le pule foi o lo o i outou lima ma outou loto ma outou tagata aoaoina, feolaoi ai. E i ai lo outou agavaa ma lo outou. Aua ne i alofaga se isi faapea o le faiva o faaaloalo ona ua matua ai pa la fai ua leva ona fai lea. You have to think for yourselves now. This person's career is descending. Ua tou faalogo i le mea lena o le note, o le ascend, a pese maualuga e lele i luga le note. Ae a faaifoifo, the note is descending. Lea ua faaifo le la. Ua faaifo. A lea ua amata ona gagaifo ona faiva. Ae ua tatau ona tatupu se isi laau fou o le vao, ina ia tapena ma tapue ma faasusu ina ia ola ma lauusiusi e avea ma taitai o le galuega. Ioe, nofo ma mafaufau i tala ia ou te avatua. Ah, e te alu alu faapea, oh man, e le se fasa le mea la na fai mai e Leiatau Savea. O se matuai timaiga taua ma o se lapataiga sili ona taua i lou olaga at this particular specific time of your life. You need to make choices, common sense choices, the right thing to do. Ia, aua e le malamalama le faa-Samoa, lea ua amata ona ou toe gagugagu atu e tau faapalegi atu ai le mea pe afai e te le malamalama lelei i le tatou gagana. A. Faataataga lafoga, a ia teufatu ia te oe le mea lea. Na e alofa laia lea. Can you imagine 20 lawsuits and 20 petitions and they all lost? And they will all lose the momentum of this narrative of the cases after the aftermath of the general election. O e matamata ma faalogologo ia Moananu lena le moe faauo Sepulona. Ioe, faafofoga i ai tala ma le saunoaga a Lufilufi. Fai mai le susuga a Lufilufi, ua leva ona ou le toe fia i ai. Ioe, ua leva ou te le i toe alu foi i Petesa. Ua leva ona loto momotu le tele o tagata. Faalogo ia Nafoiketi. Fai mai ia Taleimanu, te le toe alu, te le toe foi. Taomia ma taofiofi lau aiatatau ma lou saolotoga ou tautala ai i se mataupu e aafia ai lou itumalo. Ea, o le a le tonu? E ala e kilokilo mai la ma e pupula toa mai faapena ae le fai mai se tonu, se tala. Ah. Ua fai atu ai ia te oe. Take this advice seriously and think about it. It will save your life. It will save you money and time and heartache. And it will also save you from having to experience se faamai e oo ia te oe. E vave ai na e dementia le mea lea. Auā foi lau tala lea o fai atu, e uma taape le pati ona o laia le moe moe tafafao moe e ekoeko manu'a o le tagata latou ia. Ae na o oe ma lou toalua ma lau fanau. Na o le lua misa ma le fafine i taimi uma, taimi uma, tafasi tamaiti. Ua le iloga se isi e faapusalalau i ai lou faalii ma lou ma lou ita ma lou le fiafia i le mea o le faaiuga ua fai mai. Ua laia, na fai atu lava, I said it to you. I told you so. But you didn't listen. You want to listen to a higher authority, but you have your own human rights and your own democracy, your freedom to choose. You have a choice. Say this to yourselves all the time. E i lau faaiuga e tau ona fai. E i ai lau filifiliga e tau ona fai mo au ma lou toalua ma lau fanau ma lou aiga ma lau tupe. O fea lau alu e sue mai tupe e fai nei mea? Ae le, ua leai se tupe e aumai i le Pati Faaupufai. Lena. Ia matuai uluulu ma tafalau ma ia nofo fale ia Satuiamaa lau tala lea ua fai atu i le aso lenei. Talitonu mai, e uma ona ta, koe ka, koe ka, koe ka. You will replay this clip and this program today over and over and over again. Ioe. Faatalofa atu i lau Afioga Fuatino, ia, po o le Afioga foi i le Tootooalii, Tofilau, Togia, le aoga, upu Tomuli, faafetai le mafuta mai. O fea le mea lea e ke evaeva mai ai? Ah. O Paolo Puni Junior, Tapu Taupau, talofa lava, malo le soifua manuia. Ah. Na outou silasila laia lea i ai i le filemu ai o le faamasinoga. Ma o le a faapena foi ona iloa ai le aga faatamalii ma le tofa faatupu ia te outou, e iloa ai foi i i e vavala ai lo outou alofa ina ia filemu Samoa. E toe oso lena. Ioe. Ae o le a avea lenei mea ma mea tiga e te tauave o se mea e fologata e le mafai ona alu ese ma lou mafaufau. E faatupu mai ia te oe. E faaleaga mafaufau ia te oe. E a lou fai atu? E le alu ese ma oe. Malo Emma Vaipu'a. Ioe. Solomona Leasi, talofa lava, malo le soifua manuia. O Mata i a Tufuga, Suisala. Faafetai tele lava mo faamanuiaga. Ioe, tala lena. Ae a outou feoai foi po o fea tou te agai ai, ua outou faiaina le faamasinoga. Tou te o ae pei outou o le lulu e lele ae valovaloia e iao. So o se mea lava te agai ai, ia, vailegale, gale o alu age na alu foi i le faamasinoga o le fia manumalo ae alu atu foi toe sumu mai e le faamasinoga. Gale fai mai ua nofo ma faatau le mea e totogi ai le faamasinoga. Toe sue e le loia. Ua uma mai le faamasinoga a ua musu e totogi le loia aua ua leai se tupe. A, leai se tupe. Lea lena e ala ai ona fai atu, o le aafiaga o oe emotionally, physically, psychologically, and even monetarily, financially. It is a burden that will be heavy on your shoulders. And it's not you carrying that weight. Your wife, your beautiful dear wife is carrying that weight as well. Le a le mea tupu mai, na o le misa. Ua, na fai atu lava e ku'u ngā mea, ae fai mai lava e o ma, ma. I'll tell you this. There is nothing certain when you go through this process and to the courts. Leai se mea e faamautinoa ai te le i alu. There's no certainty there. Everything is uncertain. Everything is a chaos. Chaos. Ia. Na la ia. Saine, Sene Puele, ia malo le soifua. Malo faafetai mo faamanuiaga. O Sepa Fuiava, thank you brother for the happy birthday wish. Charles Kalolo Bartley, talofa lava, malo le soifua manuia. Tufa le tatou polokalame. E ai nai si vaega i o te faamanuia atu i ai o latou aso soifua i le aso. Ina tatou faamanuia muamua atu lava i le aso fanau o le tamaitai. O Lois, ia, talofa Tamasailau, lau afioga i le tausala, ia manuia tele lou aso soifua i le aso. Lois, Lois Gatoloai. Ah, te lau iloa la po ua fia tausaga o le afioga ia Tamasailau. Ae agalelei le Atua ma faamanuia ia maua lou malosi, ia maua foi le saogalemu ma le, to, ma le tomai ma le agavaa e faatino ai ou tiute i le galuega. Ia aemaise foi o agavaa e fautuaina ai le toalua, ia po o lou alii, po o lou alii foi le susuga i le alii loia. Soalo Irvin Lavea Gatoloai. Happy birthday, Lois. Lau Afioga Tamasailau, and many more happy returns. And also, my goodness, it is also the birthday of your daughter, the little beautiful princess, baby centenary Faoa Luisa Lavea Gatoloai. Ah, talofa e. Her first birthday. Ia lena. Happy birthday, little baby. Hope to catch up with you at some point this afternoon and celebrate our birthdays together. Thank you, Lord. Faafetai le Atua i le tele o nei tausaga. Ma ua atoa i ai ma le 38 tausaga o le auaunaga ma le tautua i lenei galuega faasalalau, tusitala, ioe. Faafetai le Atua i lona agalelei i le tele o tausaga o faatino lenei galuega, o lo o mulimulitai ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua e fesoasoani mai e tapena ai mataupu eseese i le va ma le Tulafono faapena foi le tu ma le agaifanua o Tulafono o nei mea o faasalalauga ma tusigatala, ina ia manino ma malamalama le atunuu i so o se vaega e tulai mai totonu o le Malo, pisinisi, le Maota Fono, le Palemene, le Faamasinoga, o tu ma agaifanua ma upu tuu o le tatou atunuu. Muagagana, vaogagana, le va nonofo o Samoa. Ioe. Faafetai foi i le paia maualuga o le atunuu ma a outou faamanuiaga ma moomooga lelei e maua ai le malosi ia ma le mafaufau lelei e tapena ai a tatou mataupu ina ia mafai ona manino le faafofoga a le atunuu. Aua e pei ona ou fai atu, e manino loa se mataupu i lona faamalamalamaina i vaega eseese ma ona tulaga eseese e aafiaga i lea vaega ma lea vaega, te vaavaai ai e ese le fiafia o le atunuu, aua foi e malamalama, ona iloa lea e le atunuu fai ana faaiuga. Ua outou silasila i anavatau ia na fai nei? I le tele o le eseesega o le media a Tuilaepa ma lana vaega ma le latou faamatalaina, o le tele o mea latou te faamatalaina, Na o mea e tau faaleaga ai. Latou te le aumaia le anofale o le taua o le mataupu e manuia ai se isi. E sau ai tua le tau faaleaga ma le le malamalama i le faamalamalamaina o a latou mataupu. Ioe, o le mea lena e tupu. O le ala foi la lena. When people do not understand the uncertainty that are brought by these media people, that's exactly why they don't understand and they turn their backs. Pei o le tala lena, lea na fai mai ai ia le tala a Limogi ua kei, ua matua ignore lava e tagata ia le HRPP. Tala lena a Limoni, fai mai ua ou tei, kua ou tei lava, ua ofo. Matou kua tapena, we were well prepared. But then the people turned their backs on us and they ignored us, ignored the HRPP. Le a le uiga o le tala ma le upu lena, the emphasis is on that statement. Le a le uiga o le upu lena? Ignore. Fai mai ua fulitua le atunuu ia le HPP, HRPP. Fulitua, aisea? Leaga tou te omai ma tou mataupu tou te le iloa malamalama i ai le faamatalaina ma le auiliiliina o le mataupu ina ia malamalama tagata. La faafefea la ona malamalama tagata? I le toe omai o outou lava ia ma faaleaga le tou lava anavatau. Na oo loa i Pepe, talanoa mai loa ma Tuilaepa, oka oka, e pogisa atoa loa ma le lalolagi. Mai ia, e oo lava foi i Pepe a faafafine. So outou silasila i ai. They destroyed themselves. This was a self-inflicted injury. Nofo lava outou ma toe fai outou. Toe faamanu'a outou ma a outou mea sa fai. Aua foi, o le mea lena e tupu. A, mea o le faaufauga, o le mea lena e tupu. Omai lava outou toe faaleaga outou without realizing you have just shot yourself in the leg. O le mea tonu lava lena. Ia aua la, ua fia malie fia malie nei la i le atunuu, se mea malie le talie, e i ai ni, e i ai ni faafafine e fanafanau, e mama'i toto ma ni tamālō e ma'i tō, tauave maʻitaga o tinā, ma fananau mai ni a latou pepe. Unbelievable. Na o tala na e fai e tagata ua leaga mafaufau. Ua le lelei le faavasegaina o latou mafaufau. Ia pe talie i ai. Ah. But it has a very serious negative impact on you and the HRPP overall. Ia, tatou talanoa la, auā o le isi mea lea sa ma talanoa ai ma le Susuga i le Laauli i le taimi e toe tulai mai ai. Moving forward. Aua foi lea ua toatele ia atunuu i fafo ma o latou taitai o la ua uma ona vili atu ma faamanuia, faa-congratulate the Pacific leaders from the forum have already called and congratulated the Honorable Prime Minister in waiting, the Honorable Laaulialemalietoa. Leaders of the Pacific, how can we recreate the momentum of the partnership that we used to have with all these Pacific nations? Our budget supporters like New Zealand and Australia. Ae a o tatou uso i le motu i Sasae, Tutuila ma Manua. Le a le tala tuaolo ananafi ia te au? Ia tau se fea, ia, Na e ona fai mai Tuilaepa, a i ai se mea e manao ai e fesootai atu le manua e le na te le sau i inei. Ioe, a mai tuaaloa a fea e alu i ai? Mai alu sao ai o ia, o ia e feagai ma Donald Trump. Ata e ia Tuaolo. Mai ia, toe peipea, alu pea ia i ai. Ae o le aso gafua o le vaiaso lea, le aso 8. Uma taeao ae aso 8 taofia le fono o le Palemene a Amerika Samoa. O le a ou faasoaina ai le 900 miliona o lau paketi mo lenei tausaga. Outou silasila i ai. And that 900 million US dollars, part of that budget could have been released and being part of our financial help for us. O le tele o lena tupe, o se vaega tele o le a fesoasoani mo i tatou, aua foi o tatou aiga la e faigaluega faavaitaimi ma nonofo i Tutuila ma Manua. 900 miliona o le faasoa, nai tamai motu e lua tulou le faafofoga. Tele tele na toeitiiti tasi le piliona, ae le atoa, e le atoa se 1000 po o se 2000 o ni tagata o lo o i ai i Tutuila ma Manua. Ioe, o le mea lena. Na la e ata ai Tuaolo ma fai mai, ia, koe pepe alu ia Donald Trump. A o le aso gafua ia e faasoa ai i lau Palemene le 900 miliona o lau paketi mo lenei tausaga. Tuaiga auala la ia e tatau ona silasila i ai le Susuga i le Laaulialemalietoa. In fact, he has already done that. His PR is super heavyweight. His public persona and public personality and public relations. Leaders of the Pacific and even New Zealand and Australia, they get on well with him because of his leadership style. Ioe, le mea lena lea e tulai mai nei i le Susuga i le Laaulialemalietoa. Taua tele le toe faaleleia o tatou sootaga ma tatou paaga e fesoasoani atu i tausaga uma with our budget support every year. Tau ona toe faalelei o tatou sootaga, mataupu e talanoaina e pei ona saunoa ai Tuaolo. Tele ia o le aoga o le faaauau pea o le mafutaga soofaatasi a Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae. Aisea? E le gata o i tatou o le aiga, ae fai e i tatou tonu faalotoifale ina ia manuia ai Samoa e lua. Saunoaga tonu lava lena. Ioe. Faafetai Nova Aiono, a sui, a sui, alo le soifua manuia from Pukekohe. Ia, ma nai o tatou aiga lelo i Tokoroa, Susuga ia Mailata ma le faletua ma le aiga Ia, faapena foi le uso ia Slade, Toaiva Slade, ia po o le susuga foi i le Epikopo ma le faletua, ia, o tatou aiga i Hamilton, faatalofa atu i si ou tuafafine, ia aiga e fa o Samoa, ia, ma lona alii ia Gerard, ia ma si ala fanau ma le aiga i Hamilton, pena foi ia le tatou tina, Aunty Faalavelave, a Poelaulu Afamasaga i Kahuku i Hawaii ma le tuafafine ia Yvonne, ia, ma le tamaitai o Ash Yvonne. Talofa atu i lau Afioga i le i le Laau na Fausia, aua le Aiga Sa Tuala, lau Afioga Aiono Ken Aiono, le uso faasalalau o le sui o le Radio Samoa i Amerika, ae o lo o faamautu i Hawaii. Talofa atu, faafetai i le auaunaga foi ma le tautua o lo o faatino. Ae o mea tonu lava na e tatau ona faaleleia ai a tatou sootaga. Aua a lelei sootaga ia e pei ona taua e Tuaolo, e le gata i le sau o le tupe mai o tatou tagata o lo o galulue ma faigaluega ma nonofo ma i totonu o Tutuila ma Manua, le sau o le tupe, le vave, aisea? Tatou te vavalalata ma sootaga. Na o le puga i luga o le vaalele, 15 minute ua i lalo i Tafuna. Puga i luga i Kafuga, 20 minute ua i o i Faleolo, po o i foi i Fagalii. Sootaga ia faava o Malo e mafai ai ona faaleleia o tatou atinae, e mafai ai foi ona faatele ma saili a tatou maketi aua tatou oloa e aumai mai Samoa ma oloa e manaomia e Samoa e avatu i fafo. Trading partnerships, strengthening our immigration laws, o tatou Tulafono faava o Malo i femalagaaiga o visa ma le faatagaga e mafai ai ona e ulufale ma le filemu ma le saogalemu ma le faigofie i le va o Tutuila ma Manua ma Samoa i Sisifo, faapena foi i tatou i le Pasefika aemaise o Niu Sila ma Ausetalia, Hawaii ma Amerika ma isi atunuu o le atu Asia. Ioe, mea taua lena ou te iloa. Ia manatua foi, lata mai nei ia na tofia ai e le Palemia tausi o le Malo tausi ia le afioga ia Peseta Noumeasimi e avea ma faauluuluga o le Matagaluega, le isi Matagaluega lea a le Palemia, o le vaega o mataupu o le va i fafo, ma atunuu i fafo. Tasi lea vaega e tatau ona mataituina e lau Afioga i le Alii Palemia, lau Susuga the Honourable Prime Minister Laaulialemalietoa, ina ia faamalosia sootaga faava o Malo, e le gata ia tatou atinae, tatou te sulufai foi ai i alagatupe o lo o avanoa e mafai ai ona liligi atu nisi vaegatupe mo tatou atinae o aoga a le fanau. E le gata i lea, o lea ou te vaavaai atu i ai i le tatou manulauti o lenei tausaga, ina ia toe faaleleia atoa falemai ma maota gasegase faaitumalo i le atunuu atoa. Oka oka e se manaia tele o lena vaega. Ioe. Faafetai ia Vaovasa Sam Ling, tai mo le faamanuiaga mo le aso fanau. O Mani Falealii, talofa lava. Saini Tuilaepa, thank you brother. A happy birthday wish for you, Leiataua, all the way from Spokane, Washington. Thank you. Thank you very much, my brother. Kapeli Mikaele, talofa lava, tufa le tatou polokalame ina ia ina ia aua ne i misi i le tagata ma so o se tagata le taua tele o le tatou fautuaga lea e avatu. Tuilaepa, o le tala sao lava lena. E leai se isi e gaoia pe faoa au galuega lelei sa faatino. Ae o le toe tā lava i le fao ma le samala e pi o pa ai. Ona e alu lea po o le a le lagi, a o le a se taimi e te malolo retire ai, e le mafai ona toe galo le taualuga i se nota paulua. Ioe, ua manatua foi isi pese lena e alu atu ae fia poto loa le tagata ona loa sii le pese i luga paulua ai loa ma le mea i ina. A, e toe faaleaga ai i ina le pese. Ma e toe faaleaga ai lava i ina lau tautua matavela sa fai. O le a la le mea o le a mafai ona manatua ai oe e tagata? Le a le mea o le a mafai ona toe manatua ai oe e tagata? Ia, na o mea leaga. Oh. What is your legacy that you want to leave behind so that people will remember you? Out of everything, people will say, will remember the man, the old man that never want to leave office. Ua e vaavaai lea i ai. Oh. O le taimi lenei ua leva ona tatau ona tapena a tou mea. O le taimi lenei ua leva ona tatau ona tapena tou mea ma aumai trailers e amata ona laulau atu tatou mea. Tuu pea mea a le ofisa latou e lau na o tou mea na aumai. Ia, la tatou o. Ona o lea ua oo ia tatou talafou i Vaaifanua, usi maia le faafofoga. Vavae i ai foe, ia ma le toe faasalauina mo le taimi mulimuli o lenei aso Toonai. In this update, suggestions the health minister's made an unwise decision trying to get a third party involved in a contract dispute for senior doctors. Simeon Brown wanted Health New Zealand and the union to agree to binding arbitration to help bring talks to an end. The Association of Salaried Medical Specialists rejected this. Black Door Law Managing Director Carolyn Reiger says there's the separation of powers for a reason. It's Parliament's job to make the law, and it's the judicial body's job, which the Employment Relations Authority is, to interpret the law. Primary school teachers are voting over the weekend and early next week on a new government pay offer. Educational Institute members are being offered a 4.7% increase within 12 months for those at the top of their pay band. The rest would receive annual pay increases above inflation. However, the Institute says this comes nowhere close to addressing the pay equity claim scrapped by the government in May. Airport security staff are confiscating nearly 500 batteries a day at Auckland Airport alone. Auckland Airport says aviation security is removing just over 170,000 a year from checked luggage. The Civil Aviation Authority's Warwick Burr says they need to be taken out for safety reasons. Some of these items have overheated and then they've started a fire in the hold of the aircraft. And of course, once the aircraft is in flight, no one can do anything about that. New Zealand's high energy mass participation snow race is back for a fourth year in Queenstown. Up to 400 participants from amateurs to professionals are racing down Coronet Peak today, hoping to be crowned the ultimate speed champion of this year's Red Bull Home Run. In sport, Cheslin Kolbe has two Rugby World Cup winners' medals, but it's new territory tonight against the All Blacks. The diminutive Springboks winger has never played at Eden Park. Kolbe says he knows the record the All Blacks have at the Garden of Eden, but it might be daunting for either team. If you look at it, it could be, but it could be both ways. And I think it's a challenge for us to get excited about. And the Black Sticks women are looking to create more goal scoring chances in this afternoon's second Oceania Cup hockey fixture against Australia in Darwin. The New Zealand side notched a shock 1-0 win in the series opener. The action's underway at 4:40 p.m. with the men's Black Sticks facing the Kookaburras again from 6:40. That's sport. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, a ua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Le ufia sina na tuli matangao Faapea lava i. kamata le upega, ave ia pisa mo le nu'u. Sa'asia e tafa'asao, sa'asia e tafa'asao, ua tini pao, nei o lata ua uto. Se'i lologo pea le fua ma le pao, ae se'i o talanoa mo le aso, oi sa'asia e ia mua o. Sa'asia e tafa'asao, sa'asia e tafa'asao, ua tini pao, nei o lata ua uto. Se'i lologo pea le fua ma le pao, ae se'i o talanoa mo le aso, oi sa'asia e ia mua o, oi sa'asia e. Ia lena o le viia o le sa'asia o Samoa aoga amata ia ma i latou uma lava o tupu ma ee o tamalii ma faleupolu aemaise foi nai faletua ma tausi, tinā ma tamaitai o lo o latou faafoeina ia lea foi faalapotopotoga e faamalosia le atinae ma le taofiofi mamau o le aoaoina o le tatou gagana Samoa mai lava i aoga faataitai ia seia oo lava i le primary school, intermediate, ia faapea foi ma aoga tulaga lua. Lea lava ua oo i Universite o lo o faapena ona faaauau ai ona faatino le tatou gagana, aotauina le tatou gagana. E le gata foi i lena, ia, a o lea foi ua faatauaina e le Malo o Niu Sila le faia o le vaiaso faapitoa mo lea vaega o le Pasefika, le atumotu o le Pasefika, faapena foi ma le Samoan Language Week. O le aso, ia, na e silafia lelei, o le taaloga tele lava lea o le a fetaui ai ia le tatou au, le manu Samoa, ia, ma le au a Fiti, ta le tolu, e pigi Rotorua i le afiafi nei. Ia, a o faafogafoga mai la outou na i Hamilton, Tokoroa, Thames Valley ma isi vaega, Waikato, agai ane e a foi e tapuai le tatou au o le manu Samoa i le taaloga ma Fiti Rotorua i le afiafi nei i le ta o le 3. Ia, ona sosoo ai lea ma le taaloga a le All Blacks, toatele alo ma tama fanau a Samoa lena o le a taaalo, aua lea sa vaavaai atu lea sa malolo le susuga ia Setiti i le isi taaloga, o masalo po o se injury po o se manua. A lea la ua ou toe vaai atu, o lea ua aafia mai ia Setiti i le au lea o le a taaalo i le afiafi nei. All Blacks versus Springboks, Aferika i Saute i Eden Park. Ia, o se tasi na o taaloga sili ona taua talu mai le tala faasolopito i le taimi mulimuli foi lele na omai ai le Springboks i le 1981. Ia, manaia foi lena taaloga, e tele le tala faasolopito i le va o au nei e lua. Ae le gata foi lena, ia, o le tatou starting players, Wallace Setiti, ia, o lana taaloga muamua lava lea i Eden Park. Ia, faatasi ai ma le atoaga lea o le 100 o taaloga faitaulia mo le Olopeleki a se tasi o alo o Samoa, le susuga ia Ardie Savea. So let's go down and cheer them out and clap and cheer for them as another milestone celebrated as a Pacific son and as a favorite son of Samoa, Ardie Savea, earning 100 tests for the All Blacks. That is wonderful. Yep, pei foi o Mills Muliaina, silia le 100 ana test matches, ia, faapea foi ia Keven Mealamu, Vaai i alo ma tama fanau o le atunuu ua oo i ituaiga ituaiga numera ia le tetele o latou tautua sa faatino i le tele o tausaga, ia ma taimi na taaalo ai mo le All Blacks. Michael Jones, Sir Michael Jones, ia, o lea foi ou te vaavaai atu, pei lava o se tasi o atalii o le susuga ia Laauli Michael Jones, lea ua taalo i le tatou au o le Manu Samoa, le alii o Nico, Nico Jones, ia, talosia outou uma o lo o maimoa ma agai atu e tapuai le tatou au i lalo i Rotorua. Momoli atu o tatou alofaaga ma faamanuiaga, ia, ma moomooga lelei i le tatou au, ia ma tatou tatalo ma tapuai nisi o le a le o i gatai i Rotorua, ae o le a agai ane i le malae i Eden Park, aua o le a mafai foi ona faasalalauina mai e le tatou leitio, ia ma sui faasalalau o le Radio Samoa, ia, le gata i lana Facebook page, ia faapea foi lana YouTube channel. O lea ua tea le itula e 2. Ae o le tala taua lena lea ua ou avatua nei, a o tapena tagi a le HRPP ma le SAP, faasaga ia Laauli, ia faapea foi ia i nisi o sui o itumalo o manumalo mai i le faiga palota. Taua tele le mea lea na ou faamatalaina ia te outou. I le mea e tupu i le tagata e le manuia. Ma ou talitonu lava, o mea uma ia e lau mai nei, se e tasi lava lau faalogo o ou iloa loa, e leai se anofale e faamautuina ai ia le sao o nei fafatala ma latou mea o lo o fafau mai, na o mea fafau. Ioe, leai se tino, leai se faavae, le faavaea. Ia o ina fai, a lea ua ou fai atu, aua le faaosoosoina outou i le tulaga e taumatagaina ai. Ioe, o le mea lena ou te fai atu ai. Ma o le isi tala lea ou te tauina atu nei. E le mafai e a outou faufauga na o lo o fai nei e ta'u o mea o delaying tactics. It's not a clear, clean political tactic. It's a dirty politic. Ioe. I le taumafai lea e tosotoso ai lava, tosotoso ai lava, a o ai tagata ia e faatalitali? O le atunuu. Mea lena e iloa ai tou te le alolofa i le atunuu. Tou te manao e toso faatātā ia faamasinoga, ae tou te silafia lelei, e le alo le faamasinoga i le taimi ua uma ona tuumatamaga mai totonu o le faavae 45 aso. Le a tatou vaai la, pe atoa le 45 aso, pigi loa ma le mea lea, a o la e uu e Fiame le ki o le Maota Fono ma le Palemene. Ah. Ia tasi le mea, o la e uu e a foi e le Fofoga Fetalai tuai. Ah. Tusa pe le i ai o, a la e i ai lava le ki i le Fofoga Fetalai lena. Talosia aua ne i toe tupu mai ni mea faapea. Ia o le Malo faaauau po o le Malo tausi o foi i le loka mai ia le a foi le tatou falefono. Ia ona sue foi lea o se mea e o e fai le falefono. O, ia sao la lea ua taua mai nei e tatou te le mafai ona tuuina sao atu ia tatou faasalalauga o le taaloga lea a le Manu Samoa i Rotorua. Ae e mafai lava ona e matamata oe i lau Sky TV. Ia, sao la ia lea. O lena la e malolo le tatou aufaigaluega, ae alu oe matamata i luga o lau Sky ma le pay per view. Fai mai Siivale, Siivale Pasesa. Fast Party won because that was a redemption plan from Heavenly Father. Ah, ia Savea. Ia, masalo foi e sao oe. Ia, ona manatu lea. amatamata nei i uiga o papalagi ma faiga palota foi lea a Niu Sila ma Ausetalia. E uma loa lava ona faitau se palota i le amataga e iloa mamao atu lava. A, ua vili ane le isi palagi, o le isi palagi lea ua malo, ma faamanuia i ai ma faamalo i ai. Thank you, congratulations on your victory. Ae a lau alii? A, e, e, le, e le vili e faa, faamanuia i o ia Laauli. Ae na vili lava, na tagi tuaga, piki loa i luga. O Laauli la lea o lea ua tago atu i le telefoni. Ia, talofa lava. Ia, ae oso mai loa le leo lea e sau ai tua po o, a, po o Limoni po o, po o Tuilaepa. A mai, vaai, faatalitali lelei mai le taimi tatou te fetaui ai i o i le, i le a foi, i le faamasino, le faamasinoga, po o loa. La e faapea Laauli ua vili mai, ia, lau susuga i le Laauli o le Malietoa, a, faamalo fai o le faiva. Ia, momoli atu moomooga lelei, faafetai i le Atua o lea ua maea lenei foi tausinioga, vaavaai atu ua maualuga palota, ia ma e foliga mai o oe o le a faaee i ai le tofi Palemia. Congratulations. Toe fai se tala i se isi taimi. E le, e le vili i au e faamalo i ai, ae vili i ai e threaten. They don't call to congratulate Laauli on his victory, but he calls to threat him and get ready and prepared that we are going to meet at the Supreme Court or at the whatever court. E alofa mai le Atua, vaelua tusa so tatou manuia, ona o le tuatuagia o la e faatalitali mai tagata ma. Soli, sau ia e a foi e feula le keke ma Talofa atu lau Afioga Tuala, Taua, Taupau Tino, ia ma le faletua foi ia Peko, i ina e maua ai lau sauvai o le ola. Ae ia agalelei le Atua i lenei aso, faamanuia foi le tatou au ma lana taumafaiga, e le gata i le Olopeleki, alo ma tama fanau a Samoa o lo o taaalo ai ma tautua ai, ia faapena foi le tatou au e pele i o tatou loto, ia, le alii faiaoga, le susuga ia Lemalu Tusi Pisi, ia, onosai, ioe, te iloa lava tatou te malo nei. Ia, faapea foi le kapeteni, le pulega o le tatou au, o tatou uso ma fanau uma ua fili tagaga e fai ma avefua o le manu Samoa i le taaloga ma Fiti Rotorua i le ta o le 3 i le afiafi nei. Faamagalo se leo o le iatoua, ia maua se mea aoga ma ia lapataia outou ia o le a tapena e agai i le faamasinoga. Ia, mana foi le upu folafola a le aufaigaluega totofi i le aso a taeao i so o se fatafaitaulaga. Nai ou tama ma tinā matutua, ia manuia tele lenei afiafi. La outou auauna le ia taua Savea, Seiuli, Peseta Tamalelagi, Al Harrington Tumanavao Lavea. Tuua outou, ia, o le pese masani a le ia taua Savea. Sau ia, ona ua pau o se mea ua ou maua. Ia, malie ai lou finagalo, a o lou tauau lea e te mapu ma faalagolago mai i ai. Well, Samoa, that's it. Those are the stories about our people on this Saturday on the Tanoava. O tala na e uiga i o tātou tagata sa palu ai i le Tanoava. Alofa atu mo lau tofa Tuisamau, le susuga Tuisamau Taliaoa, ia, ma le toatele o i latou o lo o lipoiina le ava i nā le alofisa o Tumua ma Pule, faapea foi lau fetalaiga Namulauulu, Fofoga Mua Haua'i Lavea, ia, ma le mamalu o la outou saofaiga. Ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia, o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paono, le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina, pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau. 10 sene se i whaalava ai. A o se atofagu, pe lava ai o se papa mafu. A mu ia Lasalo, ua file mu lona masalosalo. Se i alofa mai, o lo'u ola ua le mafai. Le uso e sauia, o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina, pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai, i lo'u tauau e te mapua. Lofi mai mafia, ua soo ai le taulaga o Apia. E lafoaina, o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae, o ulavalava e le taina. Punou ma savali, leai se upu e fai mai. Le uso e sauia, o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina, pau o se mea ua ou mauaina.